Yaşlı dünya yoruldu artık. Şimdiden kesildi yıldızların musikisi. Birer birer meçhule kayan yıldızlar korkutuyor beni. Ve sıra sıra toprağa düşen Adem. Zihinler madeninin raylarında ezilirken, dudaklar ipleri kopmuş kuklaların çaresizliğiyle yığılıverir. Gözler ki tavana mıhlı birer ağıttır. Altındaki döşeğin varlığı bile bir çizgi çeker bedenine insanın. Hiçbir şey senin değildir artık. Altındaki döşek, üstündeki gök kubbe, başucundaki dostun. En umulmadık yerinde elimizden çekilip alınacak yaşam. Boş boş bakacağız çevremize. Üzülmeye ve pişmanlığa zamanımız kalmayacak. Ne hazin. Toprağa akacak gözlerimiz. Tenimiz lime lime dökülecek. Kalıplara sığmayan varlığımızın hükmünü toprağın altında 3-5 kemik parçası sürdürecek. Toprağın üstü yine yeşerecek. Yağmurlar yağacak ve güneş her sabah doğacak yine. O an toprak diyecek ki, üzerimde böbürlenme, böbürlenerek yürüyen, güzelliğiyle büyüleyen, ihtişamlı şehirler kuran insan. Sen bu muydun? Herkese saklı korkuları, zayıf bir yanı, cevabını bulamadığı bir sorusu mutlaka vardır. İnsanı herkesten farklı kılan bunlardır belki de. Başkalarını bilmem. Ölüm her aklıma geldiğinde, içindeki her şeyle beraber kainat koyu bir anlamsızlığa bürünür gözümde. Ay ışığında yapayalnız yürümek örneğin. Kentin bir anda sönen ışıkları gibi solar tüm çiçekleri dünyanın. Bir tutam ulvi kıvılcım, o da kalmışsa şayet. Ölüm hazırlıksızdır, göçtür çoğu kez. Gafletin en kuytularında okkalı bir celsedir. İnsanı sonsuzluğa uyandıran, ölmeden önce ölmeli o zaman. Ölmeli.